anhte na asak hkrun lam hpe nhtoi jaw ya ai gaw, shinggyim masha n re ai, Madu Yesu Hkristu re ai. Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta yawng hpe ngwipyaw kabu gara a lu ai chyeju hpring ai nhtoi rai u ga, ngu na yawng hpe shakram ai Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte ahkying ten jaw nna, mungga hkam la nga ai ni yawng a ntsa, dai Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ara gaw tutnawng e hkam la lu nga u ga. Dai hpang ngai hte rau sha kalang bai Karai Kasang a mungga hta n-gun jawm la lu na matu, ga baw hku na gaw, Yesu gaw mungkan a nhtoi re ngu ga baw hta rau sha Karai Kasang a mungga hpe n-gun jawm la ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte kalang marang shadu ai lam, anhte hkam la ai lam gaw, anhte hpe nhtoi jaw ai gaw, shinggyim masha shada da re ngu na kalang marang anhte yin la chye ga ai. Dai ni kalang marang anhte gaw Karai Kasang hpe madung da ra na malai, Chyoi Pra Wenyi Karai Kasang a galaw ya ai lam hpe anhte madung da ra na malai, shinggyim masha ni galaw ya ai lam hpe anhte madung da chye ai. Dai ni anhte hkam la lu ai lam mahkra hpe Karai Kasang a chyeju re ngu hpe yin la na hta na, marai langai ngai a majaw re ngu na dai masha wa hpe sha dai ni anhte gaw ahkyak la mat chye ai. Ndai gaw dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, anhte hpe e hkrat sum shangun wa mai ai lam langai mi re ai. Shawng nnan Chyum daw hpe anhte hkam la ga. Yawhan laika daw kaba 1 kaji 4 hta e, shi gaw asak daju rai nga ai, dai asak gaw masha ni a nhtoi rai nga ai. Yesu Hkristu tsun da ai lam hta, dai ni Yesu Hkristu gaw dai ni ndai mungkan ga a nhtoi re ai lam, shi hkum shi mung anhte hpe tsun dan da ai lam re. Dai yang gaw dai ni anhte na asak hkrun lam hpe nhtoi jaw ya ai gaw, shinggyim masha ni n re ai. Nang Karai Kasang a mungga hpe marai langai ngai tsun ai a marang hta na la ai re teng ai. Rai timung, dai mungga hta nang hpe chye na shangun nna, nang na asak hkrun lam hpe e nhtoi lu shangun ai gaw, Karai Kasang a galaw ya ai lam re ngu hpe e shawng nnan chye na shangun mayu ai. Dai ni ndai mungga hpe hkam la taw nga ai ni, dai ni ngai mungga tsun ai a marang hta, anhte yawng hkra dai mungga hpe na la lu sai. Rai sa, ndai hta e mungga ndai hpe anhte langai hpra hpe bai chye na shangun ai gaw, ngai n re ai. Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang re ai ngu hpe n-gun jaw mayu ai. Dai majaw nhtoi jaw ai gaw ngai n re, Chyoi pra Wenyi Karai Kasang nhtoi jaw ai re. Nhtoi jaw ai gaw Madu Yesu Hkristu nhtoi jaw ai re. Dai ni anhte hpe mungga hpe chye na shangun ai mung Madu Yesu Hkristu re. Dai ni anhte kalang marang anhte hkam la chye, anhte shadu ai gaw, ndai wa a majaw, ndai sara a majaw ngai mungga nhtoi lu la ai ngu na anhte hkam la chye ga ai. Dai ni anhte hpe nhtoi jaw ai gaw, Madu Yesu Hkristu she re ai ngu na lam shating ya mayu ai. Dai gaw, shi gaw asak daju rai nga ai. Madu Yesu Hkristu gaw anhte a asak daju re ai. Dai asak gaw masha ni a nhtoi rai nga ai. Dai Madu Yesu Hkristu ngu ai asak dai gaw, dai ni anhte shinggyim masha ni a matu nhtoi re ai. Dai majaw anhte kaw galoi mung dum ra na gaw, anhte na asak hkrun lam hpe kaja wa shangun ai, anhte na asak hkrun lam hpe e mungga nhtoi lu shangun ai gaw, Madu Yesu Hkristu re ai, ngu hpe anhte langai hpra na asak hkrun lam hta e, anhte a myit kraw lawang hta ndai hpe galoi mung myit dum ga. Dai majaw, nang mungga madat hkam na marang hta, ndai mungga hpe nang chye na wa ai rai yang, Karai Kasang hpe nambat langai chyeju dum u. Nambat lahkawng chyawm e gaw, Karai Kasang a jai lang ai hpe hkam nna, mungga ndai hpe htawn shalai ya nga ai magam gun ni hpe chyeju dum ra ai zawn, nambat langai chyawm e gaw, Karai Kasang anhte hpe chye na shangun ai lam hpe nambat langai chyeju dum ga. Dai ni anhte gaw Karai Kasang hpe chyeju dum na lam tsun na malap timung, shinggyim masha hpe gaw chyeju dum na lam anhte chye tsun ga ai. Dai yang gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hpe matut nna sharai la na matu re ai. Dai gaw, anhte na asak hkrun lam hpe grau nna Karai Kasang hpe chyeju dum chye ai asak hkrun lam hta mung anhte hkawm sa nga ga. Mi sha n tsun sai, anhte hpe nhtoi jaw ya ai, anhte hpe chye na shangun ai gaw, anhte shinggyim masha ni n re ai. Karai Kasang gaw shi a mungga hpe anhte hpe, nang ngai hpe hpaw hpyan yan dan nna, nang ngai hpe shi nan nan sharin ya ai majaw, anhte chye na lu ai re. Matut na, Yawhan laika daw kaba 8 kaji 12 hta e, dai re ai majaw, Yesu shanhte hpe bai tsun mu ai gaw, ngai gaw mungkan ga a nhtoi rai nga nngai, nye a hpang hkan nang ai wa gaw, nsin hta n hkawm sa lu na rai nna, asak a nhtoi lu la na ra ai. Dai gaw Madu Yesu Hkristu shi bai tsun ai gaw hpa ta? Ngai gaw mungkan ga a nhtoi rai nga ai. Dai majaw, tsawra ai nu a hpunau ni, Yesu Hkristu gaw dai ni ndai mungkan ga a nhtoi re ai. Ngu mi gaw, dai ni mungkan ga ngu ai shaloi, tinang a asak hkrun lam hpe anhte yin la ga, myit la ga. Dai ni anhte gaw mungkan ga re. Dai ni anhte mungkan ga rai nga ai anhte na asak hkrun lam hpe nhtoi jaw ya ai gaw Madu Yesu Hkristu re. Dai ni anhte ni mungga na la nna, anhte na asak hkrun lam hpe gawgap la lu ai, sharai la lu ai, shading la lu ai, Karai Kasang myit ra ai lam de anhte du wa lu ai ngu ai ndai lam ni yawng mahkra gaw, dai ni Karai Kasang jaw ya ai chyeju san san re ai ngu hpe e, shawng nnan n-gun jaw mayu hku re. Dai majaw, tsawra ai nu a hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, anhte na asak hkrun lam hpe kaja wa shangun ai, anhte na asak hkrun lam hpe nhtoi lu wa shangun ai gaw, shinggyim masha n re ai Madu Yesu Hkristu re ai. Dai majaw Yesu Hkristu shi nan nan mung tsun da ai gaw, dai ni ndai mungkan ga hpe nhtoi jaw ya ai gaw, shi nan re ai ngu hpe dai ni mungga hta anhte mu lu ai. Dai majaw, tsawra ai nu a hpunau ni, dai ni ndai ahkying ten hta e anhte na asak hkrun lam hta galoi mung dum ra na gaw, ngai hpe nhtoi jaw ya ai gaw Yesu re ai ngu hpe galoi mung myit dum ga. Matut na mungga hta hpa bai tsun ai ta nga yang e, nye a hpang hkan nang ai wa gaw, nsin hta n hkawm sa lu na rai nna, dai Madu Yesu Hkristu a hpang hkan ai, dai nhtoi a hpang hkan ai ni gaw, nsin gaw hkawm sa na n re ai, nhtoi kaw sha shi nga nga na re ai. Dai gaw dai ni mi sha tsun sai, dai ni anhte kalang marang shinggyim masha a hpang hkan chye ai. Yesu ngu ai mungga nhtoi a hpang de n hkan ai sha, dai ni anhte gaw shinggyim masha hpe madung da nna, shinggyim masha hpang hkan chye ai. Anhte hpe lam madun ya ai, anhte hpe nhtoi jaw ai gaw Madu Yesu Hkristu re. Dai majaw Yesu a hpang hkan ai ni gaw nsin kaw n hkawm ra ai, nhtoi hkrun lam hta hkawm nga lu na ra ai. Dai majaw Yesu a hpang n re ai nga jang, chyawm me gaw dai ni anhte na asak hkrun lam gaw nsin kaw sha nga taw na ra ai. Yesu a hpang n hkan ai ni gaw nsin kaw sha nan taw na ra ai. Rai timung, Yesu ngu ai nhtoi hta hkan nang ai ni chyawm me gaw, nsin hta n nga ra ai sha, nhtoi hkrun lam hta, dai nhtoi Madu Yesu hte rau kabu gara hkawm sa asak hkrung lu na re, awng dang lu na re, ngu na n-gun jaw mayu ai. Asak a nhtoi lu la na ra ai. Dai majaw, tsawra ai nu a hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hpe e, n re ai hku na anhte n yin la kau ga. Dai ni kalang marang anhte gaw Madu Yesu Hkristu ngu ai dai Karai Kasang hpe anhte ning shawng tawn ra na malai, shinggyim masha shada da anhte ning shawng tawn chye ga ai. Dai mungga ngu ai ninghtoi hpe anhte shawng kaw tawn ra na malai, dai mungga a shara kaw dai ni anhte gaw shinggyim masha langai ngai hpe anhte tawn chye ga ai. Dai majaw ndai lam ni gaw dai ni anhte hpe hkrat sum shangun ai lam re. Hpa majaw ndai hpe tsun ai i ngu shaloi, ya masha law law wa hpa majaw lam dam mat wa ai, hpa majaw mungga jashut de du mat wa ai ngu gaw, mungga Madu rai nga, nhtoi Madu rai nga, Yesu hpe ning shawng n tawn ai sha, shinggyim masha hpe ning shawng tawn ai shaloi, dai shinggyim masha wa shut yang, shi hpang kaw hkan nang ai ni yawng mung shut nang mat wa ai. Dai majaw, ahkyak ai gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta anhte hpe nhtoi jaw ya ai, anhte a ninghtoi Madu gaw Madu Yesu Hkristu re ai, Karai Kasang re ai, shinggyim masha n re ai. Dai hku ngu nna, shinggyim masha magam gun ni hpe anhte n hkungga ga, kam mara ngu ga ngu mayu n re. Rai timung, magam gun ni hpe anhte hkungga ra ai daw nga ai zawn, nambat langai gaw Karai Kasang hpe anhte hkungga tsawra let, shi a mungga, shi jahpaw ya ai kata hta anhte hkan nang na matu re ai. Dai majaw, dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam hta, anhte a hkam la ai lam, anhte a yin la ai lam, anhte a madung da lam n shut u ga. Anhte madung da ra na gaw Yesu hpe sha re. Anhte madung da ra na gaw mungga nhtoi hpe sha anhte madung da ra na re. Dai majaw, anhte langai hpra na asak hkrun lam hta e, matut matut shawng lam asak hkrun lam hta, anhte shinggyim masha shada da ning shawng tawn da hkat ai hta na, Karai Kasang ngu ai mungga hpe, dai asak hpe, dai ninghtoi hpe, anhte ning shawng tawn da na, galoi mung dai Yesu a hpang hkan asak hkrung nga ga, ngu na mungga kadun hte n-gun jaw ai, mungga hkam la na la sai yawng a ntsa, Chyoi pra Wenyi Karai Kasang gaw matut nna shaman ya u ga.